This is one of the reasons why I am for Mary Rahim, and I won't stop supporting Mary Rahim. Even if she F up, I go tell am say you don F up. I go still continue where I stop. See me, I tell una, Mary Rahim, if you think say you wan carry am come down like this or you wan bring am down, he go tell you say e no go work. If you think say without you, say things won't work well in her life, she go tell you say plus you minus you, that she's unstoppable. Do you get? Why I want to say this? I came across the video that she posted yesterday, where she wear this her clothes of Mary the mechanic, right? Some people don think say because they don comot for her life now, say she no go fit wear this clothes again. Say she no go even go forward again. Say she go hide her face in shame. But what is happening? I dey see her post 24/7. She's even doing well and very, very well. Now make you know say grace dey different. That thing wey fit stop you, fit no stop another man. That thing wey fit stop you, fit stop the other person, or e fit no stop the other person. That thing wey go make you prosper, e fit no make the other person prosper. Grace differs. If I look Mary like this, I don observe a lot of things from her own end. And this thing na one of the things I don observe from her own end. That thing una dey drag am online, una dey drag am 24/7. Una think say she go just rush in, go keep mute. She no go dey come out again, come dey do videos, say she go dey for shame. That time she go come out, come dey tell you say she dey stronger, say she dey kakaraka. Na that kind energy wey I like. No be energy wey go dey reply person back to back. You don on your ring light, you don set your ring light, carry camera post, abi pose, talk say you wan use am reply online in-laws dem, trolls dem from bloggers. Her own be say she go just dey silent like this, come dey give you her own energy, come dey post something wey go dey make you dey vex, wey go dey pepper you the more, wey go dey make you ask yourself say, is it that this lady is not seeing what I've been doing online? Is it that she's not seeing what I've been saying against her online? The negative things I've been saying about her, you come dey surprised. Una know the story of her friend Macy. I don't know if I go call am her friend or what, but all the same, all of them na still same same. Do you get? Now, some people no go fit withstand that kind thing wey dem talk online, whether na true abi no be true, because their intention na to bring am down. But for her own side like this, she talk say nothing fit stop her. Even your absence no fit stop her. Even the things wey you dey talk against her no fit stop her. Plus you minus you, that she's unstoppable. Say she go dey move forward, back to back, back to back. So na this kind energy like this wey I see, I say this girl, she know what she's doing. Do you get? Say she know wetin she dey do like this. Keep it on, Mary Rahim. We dey with you, alright? Please help me and share this video. Share thoughts in the comment section. Like this, nobody fit stop you unless say you wey dey watch me now wan stop yourself. No believe say a man fit stop you. I love you all. Share this video and share thoughts in the comment.